bebaju putih betemu enggau iya, betul ah. Betemu enggau iya lalu megai tulang rusuk terus ke dalam lalu nya meh kumbai kitai miracle nyadi. Nyadi secara pandak tulang rusuk agi patah ke nadai patah agi ditu? Nadai patah agi. Nyadi nya nya utai ti temu aku tulang rusuk nya diatu nadai patah. Nyadi miracle ku kitai keja ajih di gereja kitai nyadi nyata dalam masa setengah taun. Jalai tema kitai pun taun pasal kereja ajih dipeda kitai mungkin iya maya Bisi awak ala iya tau besaksi ngagai kitai laban tadi sema secara ngelansa menyadi aku aun becerita ngagai aku nama nama utai ti nyadi. Nyadi mungkin enda enda nyalah asai ku pastor ne iya besaksi ke nya laban nya keja ajih Tuhan laban nya tema kitai taun 2024. Kereja ajih Tuhan ti nyadi. Nyadi kereja ajih Tuhan nyadi ba anak iya. Okey nyadi kitai terus ke enggau ne tadi bala te ngelalu ke bala te baru datai te baru enggau pagi tu baik ari kiba ari kiba aku ari tengah tu enggau ari kanan aku ngelalu ke semua bala kitai pagi tu. Tu meh gereja kitai. Tu meh tempat kitai betemu, bekering enggau diri sama diri awakka kitai ulih nempuh utai ti nyadi ba dunya tu. Nyadi aku neruska enggau berita gerija kitai. Nyadi tu berita sepanjai taun sepanjai bulan tu mungkin sekeda sepanjai taun lagi. Ke sementara nganti bala sida datas din meri bala ketuai asai ku nemu tu ulih dikeingat ka aku pastor bisi ngirum pasal nama tai gempuru besai besampi begulai ke gempuru besai ti deka digaga kitai di Kuching asai ku nyadi bala ketuai asai ku diberi ngagai ketuai ba CBC bisi ke ta bisi dengkah ah tu nyadi okey nyadi bisi 16 hari bulan reti ke nya hari minggu ti ke datai neh hari minggu ti ke datai bisi besampi ba gerija kitai tu begulai enggau bala komiti Gempuru Besai kena ke 16 hari bulan enam pukul tujuh malam ba tempat gerija gerija kitai ditu lalu enti nadai komitmen kita ke amat-amat enggau ti bukai minta bala kitai sama enggau ditu awakka sama kitai besampi ke pengawa lebatul Gempuru Besai Roadshow Gempuru Besai asai ku jaku Iban. Jaku Iban, Gempuru Besai Jaku Iban ba kitai sama nemu ngelama tu endang selalu gempuru besai diadu ke kitai ba menua Sarawak. Nyadi sekali tu kitai nya nampung pengawa ke udah jalai lalu ke bala 16 hari bulan. Nengkan ke tu Seminar Teaching Doktor Allen. Uh, jadi dah adu kerja kita itu pasal. Okey, jadi seminar teaching tu begulai Dr. Allen. Secara mendalam aku nemu bekeni jako seminar teaching tu. Kalau belajar jako, okey, jangan pastor nyebut. Okey, Doktor Allen uh, ia ngajar bekeni ke bejaku pasal misi lalu uh, tiga itik gereja combine maya tu ianya ari Ari EBC Emmanuel Baptist English enggau sida Kota Semerahan enggau kitai lalu kitai nyadika penganjur lalu kitai ngereja tu beperambuka hari lima tang meda baka nyangka bisi diubah nyangka nya siang hari aja kini tang kitai bepun ari hari lima nya okay pukul tujuh setengah lalu udah nya pagi sepanjai hari minggu hari enam nya ya okay nyangka hari minggu nya nyangka ngasuh iya preaching mega thank you. Okay, terima kasih pastor. Nyadi secara mendalam ti bala lebih agi bala te selalu bejalai bekunsi belajar bekeni ke meri seminar anu nya. Okay, kita nanya ke sida di opis lebih agi dalam agi. Nangkan ke tu uh, anniversary gereja kita kena ke 29 ujung bulan 6 ujung bulan ah betul ujung bulan 6 tu ila 3 minggu tiga 2 minggu ke 3 minggu 3 minggu ti ke datai ya. Ka ketiganya hari ke nyadi. Jadi anniversary gereja kita dekat kena ke 29 hari bulan malam tu nah. Malam eh? Okey, malam 29 hari bulan asai ku bala uh, komiti udah besi merik ngagai bala house group ti kita beda besi uh, ti bala house group beda tunang nemu bala ketua-ketua house group ti kita beda untuk dalam asai ku minute the meeting bisi de dengkah sida dia kemari. Lalu laban uh, house group bisi diberi tugas nama pengawal the city-city house group. Lalu ngagai bala tenadai house group laban asalnya kita yang tadi kalau ngindiak kaki di gereja kita itu kita sama ngangau ke nyemput bala datai 24 hari bulannya. Lalu bala tenadai dalam house group engka kita bisa tertinggal kira tau kena ada nemu secara mendalam berkeni ke pengawal aktiviti nya ila kita tahu nanya terus ngagai ketuai ketuai anniversary kita eh. Asal ku ya lebih ke dalam kita bertemu ngau menyadik kita nila. Jadi kita boleh terus lagi ya. Lalu kita tahu maga bertemu ngau setiausaha ya. Siapa setiausaha dan ni ada benda tu. Jadi bertemu ngau setiausaha ya maga awak secara mendalam lagi kita akan nemu. Tu ditumpu ngagai bala tenadai dalam house group. Tak dalam tu bisi dalam house group saya ku nadai masalah tentang tu eh. Jadi kita tahu bertanya kenya. Nangkan kenya, nangkan dah berseri sport dia jadi rata penganjur sport kita itu atau kasukan nikah kita itu hanya sida hari tadika Jubilee Kid lalu sport tu kada atau kata tadika tu kadadu kita ba Stadium Unimas. Dini Stadium Unimas tu. Nemu megang kita eh. Kalau kena ba kampus Unimas din? Ha, ba kampus Unimas. Jadi pemenangnya kita nyelak masuk hari Unimas, hari hari jejantasnya ke hari Ponto. Hari hari traffic light. Hari traffic light eh? Laban tu nanti kita berarti kan kayak Unimas bisa duit entrance, bisa duit jalai. Asal aku kepada bala laban duit jalai, si tiga itu jalai ya. Aku sembilan nemu dua itu jalai, itu jalai hari kampung, hari jalai kampung dan lain lain aku, hari Demetri enggang kan nama karinya. Jalai bala kita intimna untuk nemu. Tahu ke mungkin bala komiti siapa teman komiti itu mana? Okey, jadi bala komiti aku guna nemu atau main komiti mana kita nerang lagi bala ke bala nemu. Saya kesukaan tu seberengkah hari pukul 6.30 pagi. Oh, tu hari jauh tu bulan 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 Julai. Jadi bala komiti kita kita berbincang lah lalu kita beri ngagai bala awak kena nemu kena jalan masuk duduk laban restricted kira. Nak senang-senang termasuk ngagai Unimas laban the control orang. Nak ada kita salah masuk oh nemu kita. Kayaknya harap kepala komiti boleh ngadu kerja secara mendalam lagi lebih jauh lagi. Okey nak bisa lagi nak kanto. Okey bakal selama kita bisa gempuru bersampi malam hari 3 lalu malam hari 5 house group nyanang aktiviti gereja kita tiap-tiap tahun. Jadi nada saya kuna ada lagi berita gereja. Okey jadi kita ke berengkah go gempuru sembiang kita di garam kita semua berdiri. Jadi ingat lebuh maya kita berdiri ketu, lebuh kita ke ke mai derempu sebagai hadirat Tuhan. Utai terberat, utai terbesi ngacau kita sepanjang minggu, baik udah kita tinggalkan. Lalu kita nyerahkan dalam pagi itu. Kitai nyerahka dalam roh dalam semengat kitai ngagai Tuhan. Kitai sama diau jenuh. Nya kebuah kitai selalu besebut dalam gerija kitai. Tutup mata awak ke nuan enda meda orang bukai. Laban lebuh maya kitai agi meda orang bukai, kitai nadai ulih fokus. Nya alai aram kitai sama nyerah kitai empu. Haleluya. Ku ya karabashandara balalala. Jesus suya rabashandara bakarabashikende. Oh Roh Kudus kami ngelalu ke nuan. Roh Kudus nuan betelai enggau tetiap iku nembiak nuan. Roh Kudus nuan bejaku enggau kami. Kami nang sentiasa ngelalu secara pribadi. Ku iya karabashandara bala. Jesus. Jesus. Oh halalalala rabashandara bashikira bala. Jesus. Jesus. Datai Roh Kudus. Datai Roh Kudus tama ke dalam ati tiap-tiap nembiak nuan pagi tu. Datai Roh Kudus nuan betelai enggau nembiak nuan pagi tu. Setiap utai ti nyadi pemar ba kami. Setiap utai ti ngachau dalam runding kami, setiap kuasa-kuasa pemetang ti udah ngelama tu ngeregau kami dalam nama Jesus diatu kami nganchurka semua nya. Kami ngalahka kuasa-kuasa ti enda ditemu kami, kami ngalahka semua kuasa-kuasa ti ngachau kami, ti kami ngalahka semua kuasa-kuasa ti ngelimpangka runding kami ngindahka pagi tu lebuh maya kami deka ngenataika diri ngagai hadirat Tuhan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Seliah ke semua ti nya. Kelari ke semua ti nya. Awak pagi tu Tuhan kami bebas ninga ke jaku Nuan. Awak ke pagi tu Tuhan kami bebas ngelalu ke kuasa Nuan bekerja di tengah-tengah kami. Awak kami bebas ngangau ke nama Nuan Tuhan. Laban nadai orang bukai Tuhan. Nadai kuasa bukai, nadai pengering bukai ulih nyaup kami semina ari Nuan aja. Oh Jesus, Jesus. Oh ya karabashandara bashikia rabalala. Oh Jesus. Hallelujah. Datai menuan Roh Kudus. Kami ngelalu ke nuan di tempat tu diatu. Oh Tuhan, Allah Abraham, Isaac enggau Yakub, Allah dulu kelia diatu enggau selama-lamanya. Nya meh Tuhan ti disembah kami, Tuhan ti idup. Oh Tuhan, saup nembiak nuan pagi tu Tuhan, lebuh kami ngenataika diri ngagai nuan. Jesus, Jesus, Haleluya. Beri meh kami Tuhan ketenangan ati lebuh maya kami muji nyembah Nuan. Terima meh nya Tuhan siti pemeri ari nama Nuan. Oh Yesus. Lebuh jaku nuan ditibar Tuhan, jaku nya meh nyadi ke tenggau pejalai kami lebuh di dunya tu. Jesus, Jesus, saup nama nuan. Batinku dan hatiku Mataku tertuju padamu Aku cinta Aku cinta padamu Tuhan Aku rindu hadiratmu Tuhan Aku ingin selalu dekat padamu Menikmati hadiratmu Ujilah hati kami Tuhan Ujilah aku Tuhan Cobalah aku Tuhan Selidiki batinku dan hatiku Mataku tertuju padamu Kami rindu ke Tuhan Aku cinta padamu Tuhan Kami rindu kehadiran Tuhan Kami dekat selalu semak sesemangau Tuhan Jesus. Oh, menikmati hadiratmu. Ah, Kita sama berlagu. Ku nyanyi Hosana bagi rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan Kau layak disembah. Ujilah, ujilah aku Tuhan. Untuk hati kami Tuhan. Kami nyerahkan hati kami ngagai Nuan Tuhan. Kami nyerahkan mata kami ngagai Nuan Tuhan. Selidiki batinku dan hatiku. Mataku tertuju padamu. Kami rindu ke Tuhan. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu Menikmati hadiratmu Kita sama berlagu Nyanyi Hosana Ngagai Raja Bagi rajaku yang duduk di takhta. Kami muliakan Tuhan Jesus dan kuagungkan Kau layak disembah. Nyanyi Hosana Hosana bagi rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana Hosana bagi rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan Kau layak disembah. Ku agungkan Yesus Raja. Yesus Raja Kau yang bertakhta. Kita sama-sama agungkan, ku agungkan. Ku Yesus Raja. Yesus Raja. Dia yang bertakhta dan layak disembah. Sama-sama kita agungkan. Ku agungkan Yesus Raja. Kau bertakhta dan layak disembah. Ayo kita lagu Hosanna. Ku nyanyi bagi Rajaku Di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosanna. Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku agungkan Yesus Raja. Ya Berkuasa Patut disembah. Layak disembah. Kita nyanyi ku agungkan, ku Agungkan Yesus Raja. Yesus Raja. Kau yang berkuasa takhta dan layak disembah. Kami agungkan, kami agungkan, ku agungkan. Yesus Raja. Kami menangkan Tuhan Jesus Berkuasa dan layak disembah. Ku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Aku muliakan, aku nyanyi Hosanna bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan, aku agungkan. Kau layak disembah. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Kau layak disembah. Jesus, kau layak disembah. Jesus nuan patut disembah. Am kita meda tai ma ta kita sama-sama mandang ngagai Jesus siku aja. Kita mandang ngagai Jesus siku aja. There's nothing on the screens. Nothing on the screens. Lama kita mandang mandang ngagai Jesus aja. Jesus, Jesus. Jesus. Nadai utai ulih ngambi perhatian kami ari Tuhan Jesus. Nadai utai ulih ngambi semua ari Tuhan Jesus. Kami berhenti ngagai Tuhan siku aja. Kami berhenti ngagai Tuhan siku aja. Sadar. Jesus, Jesus. Jesus. Maya ku merening nanti tuji Belemati ke pemana nu Utai ngelingi ku nyadi ayu Bapenampan Maya ku ngasai Maya ku Kami ngasai pengerindu Tuhan Jesus. Kami ngasai ke penyinu Tuhan. Semua utai ti ngelingi kami nyadi kayu. Bapena Jesus kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku hidup Ku kan nyembah Nuan. Ya ku merening Nuan ti tuci Belemati ke pemana Nuan. nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan Jesus. Ku nyembah Nuan. Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Semua utai ti digaga kami Tuhan ari depan ngagai belakang. Kebuahnya minat Jesus ngau Jesus siku aja. Awak ke semua utai ti digaga kami Tuhan. Kebuahnya Jesus ngau si Jesus siku aja. Jesus Tuhan meh kebuah kami hidup. Ku kan nyembah Nuan. Ku Dan kita sama nyera, kita sama ngangkat ke suara kita, kita ngau cara diri kita. Mari sembah kita ngagai Tuhan. Apa yang patut terima semuanya. Yang kebuah kita hidup. Awak ke semua tinggal di Tuhan. Jesus siku aja ti jadi kebuah ya. Aku semua ti digaga kita. Jesus siku aja jadi ke kebuah ya. Maka Jesus jadi ke tengah semua semuanya. Jesus be the center. Jesus be the reason. Jesus be the reason. Maka Jesus siku aja jadi ke kebuah ya. Church, ya tidak di sini gereja. Oh, kan kita nyerah ke penghidup kita yang kaya, tinggal disembah kita yang kaya. This holy place. Tu siti tempat ti kudus. Ku ngasai ke Jesus ba tengah-tengah kitai. Baka ke This is this burning bush in our midst. Bisi siti pun ti tebakar ti ditunu ba tengah-tengah kitai. Lalu Jesus ka encounter kitai ba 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 endur tu. It's a call to surrender. Tu siti kangau. Tuhan benung kangau kitai nyerah ke pengidup kitai. This is our worship. This is our surrender. Kami nyerah ke pengidup kami ngagai Nuan Tuhan ti nyadi sembah kami. Jesus kami rindu. Jesus ku rindu ku rindu ke Nuan. Jesus ku rindu ku rindu ke Nuan. Jesus ku rindu ku rindu ke Nuan. Lebih ari semua Lebih ari semua Jesus ku rindu ku rindu ke Nuan Jesus ku rindu ku rindu Jesus Lebih ari semua Lebih ari semua Lebih ari semua Jesus ku rindu Ku rindu Jesus ku rindu ke nuan Lebih ari semua Lebih ari semua Jesus ku rindu Jesus Jesus ku rindu Maya kitai madah ke pengerindu kitai ngagai Jesus. Maya kitai madah ke suara kitai ngagai iya, ati kitai ngagai iya. Iya meda madah aku rindu ke nuan anak. Singing over you. Rindu ku rindu ke nuan lebih ari semua lebih ari semua Jesus How we love you How we love your name Jesus ku rindu ku rindu ke nuan lebih ari semua lebih ari semua Jesus ku rindu Jesus ku rindu Jesus ku rindu Lebih ari semua Lebih ari semua. Nadai utai ulih banding enggau nuan Jesus. Semua reta pengaya di dunya enda ulih banding enggau nuan. Semua influence, oh influence, oh fame can compare to yours. Maka kitai ngasai ke bebas. Maka kitai ngasai ke bebas. Lepas ke ati, lepas ke suara kitai ngagai Tuhan. Awakka kitai bebas express sembah kitai ngagai Iya. Enti nuan ngasai ka besugang, besugang meh. Enti nuan ngasai ka betanda, betanda meh. Enti nuan ngasai ka belagu, belagu meh. Let's just jump into the river. Kita terjun ke dalam sungai. Sungai Tuhan. Jesus, nya mah pengingin kami. Awak kehadirat Nuan meng terus mengalir Tuhan. Baka ai anyut, baka ai bah. Baka ai ti besai Tuhan ngalun ngagai pengidup kami. Terus mengalir, terus ngalun ngagai pengidup kami pagi tu Tuhan. Ngirik ngisi kami Tuhan Jesus. Oh awas kami, awas kami lapar, kami ingin kehadirat Tuhan. Tuhan tuk penghidup kami. Tuk penghidup kami Tuhan Jesus. Terus lanjut ngagai penghidup kami. Terus mengalir ngagai penghidup kami dia tu Tuhan. Haleluya. Awakka tiap iku tiap iku bala kami ditu ngasai. Tuhan badas. Tuhan manah. Baka Moses ti bisi encounter enggau Tuhan ba babas ti angus tang babas enda empa api. Lalu iya ninga leka jaku Tuhan. Endur tu iya nya endur ti kudus. Awakka kitai terus nguduska ati kitai. Awakka kitai terus ngudus. Awakka ngasuh darah tuchi nuchi kitai. Lalu nyebut Tuhan, tu pengidup aku. Awakka pengidup aku terus dikuduska oleh Nuan. Lalu pending aku terus lansik agi ninga nama padah Nuan. Pagi tu bejaku enggau anak Nuan Tuhan. Dalam hadirat Nuan pagi tu. Thank you Jesus. Terima kasih Tuhan. Thank you. Terima kasih Tuhan. Tuhan nuan badas. Lalu wak ke Roh Kudus terus linger around ba pengidup kita diatu. Roh Kudus Tuhan terus. Haleluya. Thank you Jesus. Amen. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Amen. Amen. Dalam hadirat Tuhan tu kita mega deka nyediaka ati kita ngenjuk ke piring pemeri kita ngagai iya. Amen. Dalam hadirat Tuhan reti ku aku tu dalam kitai ngasai ke pemanah Tuhan kita deka ngenjuk ke piring ti bebau rengut ngagai iya. Reti nya piring ti pemadu badas ngenjuk kitai ngagai Tuhan. Thank you Lord. Inilah rinduku kepadamu segenap hatiku menyembahmu. Seluruh hidupku memujimu. Seluruh hidupku memujimu. Ku menyembahmu ya Allahku. Ku berikan hatiku dan jiwaku. Di setiap waktu. Nyatakan jalanmu. Inilah rindu kami kepadamu Tuhan. Inilah rinduku Padamu. Segenap hatiku. Menyembahmu. Kami ingin seluruh hidup kami memujimu. Memuji. Kami kami menyembahmu Allahku. Ya Allahku. Ku berikan hidupku, hatiku dan jiwaku, semuanya bagimu. Di dalam hidupku, di setiap waktu. Nyatakan jalanmu, ku berikan hatiku dan jiwaku. Di dalam hidupku, di setiap waktu. Nyatakan jalanmu, hidupku kan jalanmu. Nyatakan jalanmu. Amen. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti pemadu ia badas. Pengibun kami ti cukup ia meruan. Pengemata kami ti cukup ia cukup balat madas. Lalu ia ti ngayan ke nama dalam isi ati ia ngagai tiap iku anak ia. Indah pagi tu nuan ngayan ke isi ati nuan Tuhan. Kekudusan nuan, hadirat nuan, mulia nuan Jesus. Tuhan terima kasih ke piring pemerik tu Tuhan. Berkat, berkat beri piring pemerik tu kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan apai. Lalu berkat tiap ikut semua bala. Jesus, terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan kau penglepas kami. Kami nak bersampi. Amin. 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 Lalu aram kita duduk sekejap sebelum tengah ngau ke bala anak. Ya, pagi tu megak Tuhan mesti ngayan ke sharing leka jaku ba Isaiah 40 ayat ke-11. Ya, aku baca. Ia dekat ngibun anembiak ia baka pengibun bedus. Ia dekat ngempuruk ke sidak, lalu ngerendut sidak, lalu mai sidak, lalu bergadai-gadai ngulu ke inai sidak. Tok berjakuk ke pasal Tuhan tik nyadi ke pengibun kita. Tuhan tik badas, ia tik nyadi ke pengibun kita. Ya, ia tik ngempuruk ke kita. Perhati ke jakuk dia ngerendut kita di dalam penghidup ya. Lalu bergadai-gadai ngulu ke indai sida, ngulu ke kita. Ya, ke yang ngulu ke kita nitih nuju ngagai semaya ti depadah yang ngagai kita. Amen. Kau tu ku ngangau ke semua bala anak kita, kita dekat bersampai ke setiap ikut bala anak ti ngagai school nama Children Church tidak ya. Okey. Ngagai bala anak datang ke mua. Domba-domba. Oh, tok ya ana, kenyak domba-domba berjalan biar. Okey. Kitai besampi ke bala anak kitai. Tuhan Jesus, terima kasih ke setiap-tiap iku bala anak kami Tuhan. Lebuh sida iya ngagai uh, Children Church, kami besampi awak ke nuan terus ngelawa tiap iku sida ya Tuhan. Hadirat nuan ngemenuh ke sida ngeluar biasa. Lebuh leka jaku nuan diajal, leka jaku nya ti nyadi ke nempa kena nempa ngaga ngiring pengidup sida iya lalu nyadi anak ti chukup iya matang dalam nuan chukup iya betumbuh dalam nuan Jesus terima kasih berkat berkat tiap iku bala pengajar sida iya Tuhan enggau penemu dalam Tuhan Jesus urapan ti baru datai pagi tu lalu awak ke semua leka jaku kena Ngajar sida iya nya ke dipegai bala anak, ngiring bala anak, lalu nya ti ngasuh sida iya chukup diberekat, berekat ti datai ari Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami, kami udah besampi. Semua nyebut. Amin. Amen. Okay, Tuhan berkat. Amen. So sebedau uh, pasal ini berjaku pagi tu, uh, okay, tadi uh, Elder Jimai bisi ngelansa ya mimit. Okay, ku ka ngangau ke Joseph, brother ke Joseph nama te ke diasai ke uh, lebuh uh, Iya encounter enggau Tuhan ti chukup iya luar biasa. Ya, encounter enggau Tuhan ti chukup iya luar biasa. Lalu uh, pelaba aku lebuh Joseph datai, nyangka uh, puang nal perau mos piak tu. Uh, okay, nyangka datai ke mua kitu kedua iya di belakang din. Okay. Ya. Selesa na belakang tadi tu selesa agi, okay. Datai ke mua au. Okay, so aku ngasuh uh, menyadi kitai uh, nadai siku ke angkat ne. okay, Joseph. Okay, terima kasih Pastor. Enda tulih bediri pagi tu nyembah Tuhan ya. Leban Tuhan cukup rindu ke tiap iku kitai lebih agi ba pengidup ke empu. Okay, nyadi baka ti ditemu kitai ya. Nyadi Aku lebuh aku enggau bala geng kami masak ba belakang ya. Enda nyel mukai mukai tulang rusuk aku tu telempai ba tendur kitai baptisa dia. Aku ka nyingkau serai kena nyumai meh nya. Tak telempai da atas rusuk ba ujung mija nya. Nya ti ngujung ka tulang rusuk aku patah. Maya nya siku nadai bisi ba tisi nyin enda nemu lah bekeni tau nadai bisi bala aku ba belakang ba belakang nyin ba belakang jalai ke aging nyin. Lama aku bediri ngetat ke diri enti aku rebah nadai sida nemu aku luput ba tisi nyin. Ya siku maya siku nadai sida berada nyila ba belakang din ba luar nyin mansuh enggau bala menyadi iya. Ya. Nyadi pemanjai hari nya agi ulih ku enggau sida berapi nyumai hari siti minggu, hari satu, hari dua, hari tiga, lemai hari empat. Aku udah nyuang bala anak ngagai lemai nya ngagai klinik chai ba Batu Tiga din ti nitih suruh hari lima ngagai klinik ditu ba Batu Tujuh ditu bechek dia x-ray. Tapi pulai hari nyin enda ulih ditat ka aku. Enda ulih ditat agi enda ulih gali enda ulih singit pun enda ulih. Lalu ditabanka bala anak aku ngagai IJN, ngagai IJN ba din siti temu temu IJN. Datai da din, dichek sida iya, dutur nya memula di scan iya, tulang rusuk aku. Enda puas ati iya. Disuruh iya x-ray, udah x-ray di injection iya. Udah nya suruh iya nganti ba luar, ba luar tempat ba nganti bala pesakit nunggu ba luar. Lama diri ke nganti didin. Kita nemu nama ti padah dutur, ari dalam bilik iya ngangau ke aku. Josep, ke nganu ku. Iya aru bejalai keluar. Siti ali tu tulang rusuk dik bisi patah, ku iya. Iya munyi nya, nya bala kami menyanak. Semua bala anak ku enggau magang. Nyadi bala anak kami aku lalu tegenung magang enggau bini enti kita nya bini ku madah enti kitai tu lemah jantung da padah ke munyi nya tau luput kitai tu da padah ke ari jauh ngangau Josep tulah rusuk nuan bisi patah siti ku iya. Ngena jaku Melayu lah bukai jaku Iban. Ya, nyadi pulai ke rumah aku enda ulih gali ba nama nya ba tilam dan sepanjai tiga minggu aku tinduk ba bed te ba bed Katil endur chi tinduk ari nya. Dia meh ku tinduk semanjai tiga minggu. Enda ulih gali telentang ba ba tilam. Ya. Ya, nyadi sepemanjai tiga minggu nya meh aku mayuh ti didinga jaku ya, jaku bala orang ari ya lebuh bini ku telefon ngagai menua sida iya madah baik pulai kitu ila kitai ngunsut sida ngunsut ngena sakang, sakang enda patah. Ya, utai bunyi nya. Telefon agi ngagai bala sida ti rumah sida kaik din ba ipar ku din. Baik kitu ila ngunsut ga. Indah pulai gawai tu tadi uhh agi menua kami empu kin agi ran kin tunggal ku meda. Enti nemu tadi nyau kita nganjung agi nya nyenggai melugu kin ka. Din bisi orang nemu ngubat enda patah. Enti enda enda patah ku iya, enti enda bedau patah dipatah ka awak ka patah beri nya baru ngubat. Dalam pikir aku udah tulang rusuk sigi patah dipatah ka agi enti nadai pedis dipedis ka agi. Enda kin kitai enda ke nemu agi lah. Ya tang munyi ku aku munyi ku empu tiap jaku ti dipanjut ke sida iya dipadah enda nama nya enda ngematah ke semangat aku pengarap aku ya kami duai nadai aku enggau bini ku nang nadai ci kati nyebut teringin deka berubat ngena chara kampung laban aku nemu pengarap aku empu ba Tuhan ya nyadi Sepemanjai minggu nya, siti utai ti diasaika aku nya, jaku ti datai nangi ngasi enggau taluk. Ya, malam hari lemai hari dua aku dibai sida sis Christina enggau Daniela enggau bisi meeting uhh tu nya sukan. Nyadi pulai nya aku numpang adul, dia adul mega bisi Ya, adua madah ngachaika seminggu-minggu nya masai jaku ti datai ba iya taluk, taluk. Nyadi lebuh aku numpang adul, adua bejaku menya. Nyadi aku beterima kasih ngagai Tuhan ban Tuhan udah confirm ke nama utai ti diasaika aku, iya ngasi nangis sereta taluk ke Tuhan. Lalu malam hari tiga enggau Pesta Tong ba tu, Pesta Tong bisi mega nyebut nangi ke Tuhan. Pun pun nama nya pun kunsi iya bejaku nya. Ke nyadi aku beterima kasih ke Tuhan laban nuan udah kumpul mau utai ti diasai ke aku semanjai aku ti pedis ya. Nyadi lemai hari tiga tu tadi kami dua bini ku nadai enggau besampi kitu laban nya mah rusuk agi pedis baru. Malam nya danjung sida anak ku ngagai nyin agai IJN baru datai redin di x-ray dutur baru ga. Ya, puji Tuhan x-ray nya keluar. Iya madah tulang di nadai patah agi ku iya, tapi tulang rusuk agi renggang. Iya madah nadai patah agi tapi udah agi renggang. Aku enda nemu bekeni ke renggang tulang rusuk lah. Tapi puji Tuhan ku madah bini ku udah gerai menya ku aku dia. Ya, laban Tuhan nyaut semua sampi kitai. Ke nyadi malam enam hari bulan tinduk meh aku tinduk. Ya aku agi tinduk ba atas juli nya agi atas bed ba no nya. Endang aku enda ulih tinduk ba tilam. Dia aku tinduk ba atas atas bed nya. Dia aku ngasai ke nemu ti ti nyadi ngas ba mimpi aku lah. Tulang rusuk aku tu nek nemu di nyenengga dulu. Nama di pegai sereta dipurus. Tak berasai chelap masuk ngagai tulang rusuk aku. Ya, masuk ke dalam tulang rusuk aku. Dalam mimpi aku, aku lalu tedani. Dipeda aku nya, orang nya ngena baju putih, mua enda dipeda tang beperenching. Sekali lalu angkat orang nya angkat lalu nguing lalu bejalai. Aku maya nya aku enda dalam mimpi aku enda tebejaku kediri temati kutu ya enda tebejaku diri tang meda aja. Udah iya nguing pulai bejalai Aku lalu meda apu, aku lalu ngapu, apu Tuhan Jesus meh nya tadi. Nemu aku laban iya lah meda kitai baju putih. Apu Tuhan Jesus meh nya tadi. Aku dalam mimpi aku, aku lalu beterima kasih ngagai Tuhan nuan dua ngelawa aku. Ya. Lebuh lebuh aku dani dalam tiga minggu aku aku ngetat pemedis, aku enda kala tinduk ke singit ke sebelah tu. Tang lebuh aku dani, tu dani nya mama dini mama peda aku tak singit ke sebelah tu. Bila aku dek ngasai ke lalu digamak aku, dai nama tulang rusuk aku tu nadai pedis agi ke aku. Nya pagi nya aku lalu angkat ku lalu ngerak bini ku. Ngerak madah ke nusi mimpi ku ngagai iya. Dia kami duai sama lalu beberap nyabak. Nyabak gaga laban Tuhan Jesus udah ngerai ke aku ya. Terima kasih ke Tuhan ya. Awakka tiap iku kitai mega ngemun ati nangi ngasa taluk ke Tuhan. Anang anang mencemarkan pengarap kitai ba Tuhan ya. Enti Tuhan, enti kitai enda mencemarka nama Tuhan, nadai mustahil Tuhan ngelawa kitai ya. Enti aku tadi munyi ku nya aru berubat ngagai chara kampung, bekeni Tuhan kitai ka ngasaika pemanah Tuhan ba pengidup kitai ya. Awakka kitai terus arapka Tuhan amat enggau arapka Jesus siku aja ti ulih ngeraika kitai. Amen. Ya. Okey, terima kasih nya nya kunci ku kitai pagi tu. Okey, terima kasih pastor. Amen. Amen. So dia tu nadai pedis agi ya. Semua udah gerai ya. Tapi jari ngagai Tuhan. Amen. Oh, okey. Lalu baik baik sawai bertumbuk ya pagi tu ya. Okey. Okey. Lalu uh, terima kasih ngagai Tuhan. Amen. Lalu uh, ngau tu ngasuh uh, Pastor Andy datai ke mua. Lalu yang mai ke jaku Tuhan pagi tu ngagai kita. Amen. So pagi pagila okay, pastor mega uh, terus ngagai ngagai Penang ngau ADC bukan ADC AMC Annual Messenger Conference. Okay, uh, ngi kita ditu dikumbai ADC Annual Delegate Conference tang ba Melaya dia dikumbai AMC Annual Messenger Conference. Okay, ertinya semua bala baptis, ketuai-ketuai baptis datai lalu uh, uh, tang kali tu cukup uh, mayuh orang datai laban bala BM uh, bisi sesi BM sekali uh, uh, kali tu. So uh, so uh, pastor bisi ngambil bahagian dedin lalu sampai ke pastor okay, uh, laban ya berjakuk ba, ba, ba kami dua pastor Sam berjakuk ba uh, ba BM ya. So uh, dia bagi orang berapa itik sesi dengan kami dua ya. Okay, ya. Satu, dua, tiga. Tiga itik sesi. Ngia tiga, ngaku tiga. Okay, so bersampi, bersampi ke pastor. Awak ke tai ti luar biasanya di ba keluarga baptis menua Malaysia tu ya. Okay, so malam tu lagi bisi uh, ba ba, ba uh, Saint Faith. Okay, bersampi gempuruk besai menyadi kita uh, Reverend Stephen Gendang. Okay, kawan uh, good friend ngau ngau Ken. Okay, uh, ia nyadi ke ngelalu ke bala lemai tu lagi. Ngau tu nyerah ngagai pasal ini. Okay. Amen. Terima kasih Pastor. Tang nyangka aku manah kita ngambil peluang tu. Kita bersampi dulu ke pastor kita, ke pengawal ayau. Aram kita angkat aku ngangau ke semua kita uh, bersampi ke au. Uh, tu, uh, Pastor Philip bersampi ke kita ayau, bersampi ke pastor. Aram kita ngangkat ke jari, kita ngangkat pengutusan, ngagai pastor kita ti berjaku ba MC Pulau Pinang. Apai kami di serga, kami sebagai satu gereja bersetuju uh, nganjung pastor kami berjaku ngari kenuan ngagai semua bala kedatai ngulu aum MC ba Pulau Pinang. Kami bersampi nuan ngirik yang ngau Roh Kudus nuan, nata yang ngau Roh Kudus nuan Tuhan lalu semua utai kepansut dari jakunya Jaku ti datai ari nuan ti mai pengidup, mai penemu dalam. Oh Tuhan, jaku ti ngangkat, ti ngering, ti negap, ti nyikap semua bala raban ti ninga. Kami besampi ba bungkur balut dia lalu beri pengering ti datai ari nuan, pengeregas ti datai ari nuan, runding ti tajam ti datai ari nuan, wahyu ti datai ari nuan, dibai iya bekunsi enggau semua bala dian. Terima kasih Tuhan. Dini kaki iya bejalai. Oh dini menua ditujah ya. Tuhan menua nya. Oh dimenangkan untuk Kristus. Terima kasih Tuhan. Mulia nuan makin nyadi. Lalu mulia nuan makin diasai. Lalu dipeda. Mayuh agi orang. Kami besampi Tuhan baik iya pulai mansang enggau selamat. Lalu semua bala ke datai mega. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kami semua dah besampi. Semua nyebut. Amen. Okay. Salam. Nama berita pagi tu. Welcome back korang putih. Selamat pulai baru ngagai endur kitai pagi tu. Awak ke kitai mai api uh, ti sebedau nya sebedau kitai pulai gawai nya pulai baru pagi tu. Amen. Awak ke kitai ngasai ke aja Tuhan terus bejaku enggau kitai. Amen. Lalu pagi tu uh, lebuh kitai nyembah enggau muji Tuhan pagi tu aku ngasai ke uh, namanya Teimbas ke pemanah Tuhan nya dalam pengidup kitai. Aku mega pechaya setiap iku kita mega ngasai ke nama ditegu Tuhan. Ya nah. Amen. Lalu pagi tu aku deka mai kitai bekenang ke sekali da agi enda seninjik lagu kitai lebuh kitai nyembah kitai tu tadi aja nama nya bekenang nya ngasai ke pemadas Tuhan. Lalu pagi tu aku deka mai kitai sekali da agi meda nama utai dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Lalu aram kitai muka ngagai Rom bab ti kelima baris enam ngagai 11. Aku macha ke kitai au. Lalu Rom bagi kelima baris enam ngagai 11. Okey, udah bisi kita. Ti bedau. Okey, aku macha ka kitai. Rom bagi ke lima baris enam ngagai 11. Laban lebuh kitai agi lemi ba maya ti patut, Kristus mati ke mati ke orang ke jai. Lalu baris ke tujuh, iya ti bendar, jarang orang deka mati ngarika orang ke lurus, Nyangka orang berani mati ngarika orang ke manah. Lalu baris ke lapan nyebut munyi tu, Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi jadi orang ke bedosa. Kristus mati ngarika kitai. Lalu baris ke semilan, Ja alai, laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Lalu baris kesepuluh, laban enti kitai lebuh kitai agi nyadi munsuh Allah Taala, dibai bebaik enggau Iya ulih pemati Anak Iya, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih nyawa Iya lebuh kitai udah dibai bebaik enggau Iya. Amen. Lalu ke-11, pengujung iya, Tang ukai semina nya aja, tang kitai mega rami gaga ati ke utai ti udah dikereja Allah Taala ulih Jesus Kristus, Tuhan kitai, laban Iya udah mai kitai bebaik enggau Allah Taala. Pagi tu rambai jaku ti dikunsika aku pagi tu aja diambi aku ba Rom bagi ke sebelas eh bagi ke lima baris ke enam nyentuk ngagai 11. Lalu pagi tu aku mai kitai meda aja bekenang ke baru baka ni ke pengidup kitai sebedau kitai bisi Kristus lalu bekenang ke baka ni pengidup kitai lebuh Kristus ja udah bisi di dalam kitai. Amen. Lalu ba ba Bup Kudus nyebut indah ba Jaku ti udah di dibacha kitai tadi nya nerang ngagai kitai sebedau pengidup kitai nya tadi baka ni ka pendiau pengidup kitai sebedau kitai bisi Kristus dalam pengidup kitai, baka ni ka chara pengidup kitai tauka jalai pengidup kitai sebedau bisi Tuhan dalam pengidup kitai. Enda ba Bup Kudus madah gaya pengidiau kitai tu tadi nya ba baris ke satu nya nyebut aja kitai tu siku orang ti lemi. Enda ya, kitai mensia ti lemi lalu kitai mega orang ti bepenyalah. Indah ba baris satu nya nerang ngagai kitai. Tang lebuh kitai macha ngagai baris ti ke pengujung sampai ke pengujung iya Tuhan Jesus nya tadi Tuhan nya tadi iya enda nama nya iya enda meda kitai tu orang ti ngelemi iya enda meda kitai orang ti bepenyalah lalu tang ba Rom aku mai kitai meda ba Rom bagi ketiga 23 nyebut taja pia tang Jesus Kristus mengkang deka bebaik enggau kitai amen taja pun pengidup kitai nya tadi orang ti lemi sebedau Bisi Tuhan dalam pengidup kitai, taja pun kitai tu orang ti bepenyalah ba ba mata Tuhan nya tadi, tang Iya enda meda pengelemi kitai. Iya enda meda nama nya pengurang kitai. Iya enda meda nama nya utai baka ni ka pengidup kitai nya tadi ti nadai Iya. Tang Iya meda aja tadi ati kitai ti deka datai ngagai Iya. Amen. Pagi tu menyadi, indah aku deka mai kitai meda aja baka ni ke chara Tuhan tu deka bebaik enggau kitai. Baka ni ke chara Tuhan tu deka nama nya uh, bekereja dalam pengidup kitai. Indah ba Rom baris uh, bagi ke bagi ke nama nya bagi ke lima baris enam ngagai 11. ti dibacha kitai tadi nerang ngagai kitai keterubah iya aja Tuhan tu deka bebaik enggau kitai, keterubah iya, iya nya Kristus mati ngarika kitai. Amen. Jarang kitai meda orang deka mati ngarika kitai. Bisi kini nyangka bisi kini ba dunya tu bisi kala kitai meda iya. Nya iya tang Tuhan Jesus tu iya nya sanggup mati ke nuan enggau aku. Taja pun kitai lemi, taja pun kitai pengidup kitai maya nya agi bedosa, agi bepenyalah, jauh agi nama nya ngenyenangka ati iya tang iya Allah Taala Tuhan nya tadi iya sanggup mati ke kitai. Amen. Iya sanggup ngari ke kitai. Ina ba Kolosi bagi ke satu baris 22 eh, 20 ngagai 22 nyebut Jesus Kristus nyerah ke diri ketegal kitai. Nengah regang Jesus udah ngampun ke dosa tauka penyalah kitai ngena tubuh iya empu, ngena tubuh Kristus empu. Ukai ngena uh, sekadar ngena pengawa iya, Tang iya ngena tubuh iya aja ngarika kitai, matika kitai, ngampunka dosa kitai. Lalu ulih darah Kristus ti dituang ba regang nya nuchi pengidup kitai. Ba baris kesatu tadi, bedau bisi Tuhan dalam pengidup kitai, kitai siku orang ti lemi, kitai orang ti bepenyalah. Tang lebuh Tuhan nya datai dalam pengidup kitai, lebuh kitai datai ngagai Tuhan nerima iya, Nyadika pengelepas kitai, Tuhan nya ngubah pengidup kitai. Indah nama nya tadi pengawa Tuhan ba regang, pengawa iya ba regang nya nya tadi nya ti ngubah pengidup kitai. Ari kitai ti lemi, ari kitai orang ti bepenyalah nyadi orang ti dikerindu ke iya. Amen. Kitai diatu ukai orang ti kelemi tang kitai orang ti kering di dalam iya. Amen. Ba Rom baris kelima, bab ti kelima baris satu ngagai dua nyebut ketegal iya Kitai udah digaga lurus. Pia mega, ketegal iya, kitai udah diau dalam pemaik. Amen. Ukai diau dalam dalam penusah tauka penakut agi. Ukai diau dalam dibalut penyalah agi. Tang kitai udah diau dalam pengasih Iya. Kitai udah digaga lurus dalam pengelurus Iya. Kitai udah diau dalam pemaik Iya. Kitai ulih datai ngagai pengasih Iya. Amen. Lalu Kitai bisi pegadang. Suba bisi utai ti nyekat kitai nyadika entara kitai enggau Iya. Iya nya lebuh kitai bedamu Tuhan. Iya nya dosa ti nyekat kitai tu tadi nama nya datai ngagai Iya. Dosa nya tadi penyalah ti bisi ba kitai nya sebedau kitai ti nemu Iya tadi nya ti nyekat kitai nama nya ngasaika berekat Iya. Nya ti nyekat kitai tu tadi nya ngasaika hadirat enda ulih ngasaika hadirat Iya jauh ke kitai deka nemu nama suara Tuhan ba kitai ne ya. Tang lebuh Iya nuchi kitai ari penyalah kitai, lebuh Iya nuchi pengidup kitai jadi ti baru nya tadi, kitai nadai utai ti nyadi kebenaran. Kitai ulih menghadap Iya dalam hadirat Iya. Lebuh kitai muji enggau nyembah Iya tu tadi, kitai ulih ngasaika nya. Amen. Dosa tauka penyalah kitai, pengawa kitai nadai ulih nyekat kitai agi laban nya udah diapuska Iya ba Pengawa iya ba ngena tubuh iya, ngena darah iya ba regang. Amen. Menyadi ti dikerindu dalam nama Tuhan Jesus. Ukai semina nyada kitai bisi pengadang di dalam iya. Pengadang tu bejakuka pasal nama-nama utai baik ke utai nya udah ditemu kitai tauka enda bedau ditemu kitai ti deka nyadi dalam pengidup kitai. Pengadang tu ukai semina deka diterima kitai lebuh kitai pulai ngagai Iya, tang lebuh kitai agi berindik ba dunya kemaya tu. Amen. Pechaya kitai, indah lebuh pengidup kitai sehari-hari dalam pengawa kitai, dalam pekerja kitai, kitai udah ngasaika nya Tuhan nya bisi bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Indah lebuh kita pulai gawai tu tadi, ya, bisi ke enda kita ngasaika pemadas Tuhan? Bisi ke enda kita ngasaika pemaik Tuhan enggau kita? Bisi ne ya. Sekurang-kurang iya, kitai ulih ngasaika kitai pulai enggau selamat, kitai datai enggau selamat. Lalu kitai ulih begulai begempuru ditu muji enggau nyembah Tuhan. Amen. Nya utai ti secara iya, secara iya nama nya mit ti ulih dipeda kitai, pengawa ti ulih diasai kitai dalam pengidup kitai enggau Tuhan. Amen. Kedua, baka ni ke Tuhan deka bebaik enggau kitai? Ari kitai ti macha ba Rom nya tadi nyentuk ari baris ke-enam ngagai 11. Kedua, Kristus ngayan ke pengerindu iya. Kristus nya tadi iya ukai semina bejaku aja. Iya ukai semina jaku enggau mulut aja tang iya ngayan ke pengerindu iya ngena pengawa ti digaga iya, ngena pengawa ti dikereja iya. Aja iya tu tadi nyerah ke pengidup diri empu. Ngarika kitai awakka kitai tu tadi enda agi enda diukum tauka enda dipenyalah tang iya diukum ketegal dosa tauka penyalah digaga kitai. Amen. Lalu menyadi nengah pengawa ti dikereja iya, nengah pengawa ti dikereja Kristus nya ti ngayanka pengerindu ti chukup iya besai, pengerindu ti chukup iya nadai tatak enggau nuan enggau aku. Nya kebuah iya kitai Ba ditu kitai muji Iya. Nya kebuah Iya di ba ditu kitai nyembah Iya. Amen. Kitai nyembah Iya begulai. Ba Episus bagi kedua baris keempat ngagai lima nyebut, kitai diselamatka ulih pengasih lebuh kitai bisi menyadi reti nya tadi kitai ukai diselepaska ulih pengawa kitai tang kitai diselamatka ulih pengasih Tuhan. Menyadi nang sigi amai ba dunya tu kitai bisi pengelemi. Kitai agi bisi pengelemi. Lebuh kitai bisi salah dalam pengawa dikereja kitai, lebuh kitai bisi silap langkah ba pengawa dikereja kitai, nyangka orang ba dunya tu sida iya kundim pengidup kitai. Sida iya tu tadi i nama nya meda pengawa kitai nya tadi tang Jesus iya enda kundim sekali-kali pengidup kitai. Iya baka nya betadah jari, tebuka jari nerima setiap iku kitai datai ngagai Iya. Tang ukai reti nya Jesus rinduka nama nya rinduka penyalah ti digaga kitai. Enda. Sigi utai ditemu kitai, Tuhan rinduka semua orang. Bayak nya orang ti bedosa, ti bepenyalah, tauka orang nya tadi nama nya sida ti udah nemu Iya, Iya tebuka jari semua ngelaluka penatai kitai. Tang munyi ku aku tadi, utai ti enda dikerindu iya nya pengawa dikereja kitai. Amen. Kitai meda, kitai diselepaska ulih pengasih Iya. Lebuh kitai bisi silap nya tadi, Tuhan deka ngemetulka kitai ketegal Iya rindu, ketegal Iya kasihka kitai. Amen. Lalu tang menyadi dikerindu dalam nama Jesus, kitai meda tang Jesus nya tadi Iya enda sekali-kali Iya Kundim pengidup kitai. Iya terus deka ngangkatka kitai ari pengidup ti kitai ti nadai utai nyadi kitai ti nama nya dikena mulia ke nama Iya. Amen. Menyadi, Tuan Jesus enda meda penyalah kitai. Tang siti utai ti deka dipeda Iya nya baka ni ka pengidup kitai ke diatu nyentuk ka kitai ti penudi iya. Amen. Nya utai ti deka dipeda Iya. Reti nya, awakka lebuh kitai bepun enggau manah, Kitai mega deka nembu kia enggau badas. Amen. Laban nya utai ti kedeka Iya dalam pengidup kitai. Iya nya utai ti deka Iya lebuh kitai manggaika pengarap kitai ba Iya. Lalu pengadang nya deka diasai kitai diatu nyentukka dudi hari ila. Indah ba John bagi keenam baris ke 37 nyebut, Jesus enda kala nulak orang ke datai ngagai iya. Iya semampai tebuka jari deka nerima. Iya enda ngitung penyalah ba dua Korin bagi kelima baris enam ngagai 21. Iya enda ngitung penyalah kitai agi. Iya enda ngukum tauka malas, tang Iya deka muai dosa kitai. Indah ba Masmur 103 baris ke sepuluh ngagai 12, Iya enda ngukum kitai agi. Iya enda malas kitai. Tang Iya deka muai semua dosa tauka penyalah kitai. Udah diberesi iya, nadai agi ne ya. Nyangka semua utai ti titik putih nadai enti kitai ba kertas putih nya tadi bisi siti titik chelum dia pin dawat. Nyangka ba dunya tu pedis kitai madam ke iya. Tang ba Jesus lebuh iya ngemadam ke nya nadai siti utai ti kesan nya dia, chemal nya dia. Nya kuasa Tuhan lebuh Iya bekereja, lebuh Iya deka nukar pengidup kitai. Amen. Nya nya pengidup ti diberi Iya ngagai kitai. Amen. Lalu menyadi di dalam nama Tuhan Jesus. Jesus datai, nya tadi Iya mandangka pengerindu ngagai kitai. Jesus datai, nya tadi Iya mai pengelepas ke nuan enggau aku. Ngagai kitai ti nerima Iya, ngagai kitai ti nyerahka pengidup kitai ngagai Iya. Lalu Iya ada ke dunya, datai ba pengidup kitai secara peribadi, datai ba pengidup kitai secara gerija, datai ba pengidup kitai secara ruang bilik. Iya datai, Iya mai pemaik, Iya mai pengidup, lalu Iya mai pemenang, mai nama nya pengadang ke nuan enggau aku ngagai kitai ti nerima nama nya berita manah ti didinga kitai. Amen. Tuhan Jesus nya chukup iya badas dalam pengidup kitai. Enda ba satu John bagi ketiga ngagai baris dua nyebut ulih iya kitai digaga lurus. Ulih iya kitai diampun tauka dituchi. Indah ba Hebrew bagi kesepuluh baris ke 22 nyebut, Lalu penatai iya mai pengadang enggau pemenang ke nuan enggau aku. Amen. Kitai ukai tepeda lemi, tang kitai dipeda baka siku orang ti pemenang, baka siku soldadu askal ti penuh enggau pemenang. Amen. Lebuh kitai bejalai ba dunya tu, indah orang deka malik kitai baka siku askal Kristus ti menang dalam nama nya, dalam lumba pengarap kitai. Amen. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus, nama respon kitai ngagai pengawa ti udah digaga Tuhan dalam pengidup kitai? Nama respon kitai ngagai pemaik ti udah digaga Tuhan dalam pengidup kitai? Nama pengawa ti dikereja nuan enggau aku ngagai regang ti udah dibantaika Tuhan nengah pemati Iya? Amen. Menyadi, keterubah iya, Utai ti patut dikereja kitai, kitai patut rami gaga ati ke utai ti udah dikereja Allah Taala. Amen. Kitai patut gaga ati enti kitai udah nerima nya pemenang ari Tuhan, baka ni ke gaya pengidup kitai, baka ni ke gaya kitai. Ada ke kitai tusah ati atau ke kitai gaga? Gaga nya tentu kitai gaga. Kitai deka ngerami nya nama nya kitai deka ngerami Gaga ati ke utai ti udah kereja Allah Taala ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Iya nya diambi aku ba Rom bagi kelima baris ti kesebelas. Laban nengah Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ti udah mai kitai bebaik enggau Allah Taala ti ka Apai kitai. Nengah pemati Jesus, Allah Taala tadi Iya meri kitai Anak Tunggal Iya. Nengah pemati Anak Iya, kitai udah digaga lurus ba mua Iya. Nadai agi penyalah, nadai agi tai utai ti ngikat kitai, nadai agi pemetang kuasa-kuasa ti jai nutup mata kitai ari kitai meda pemanah Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Indah ba Titus baris ke bagi ketiga, baris kelima ngagai tujuh nyebut, baris kelima, Iya nyelamatka kitai Ukai laban kitai udah ngereja pengawa ti lurus, tang ulih pengasih Iya, Iya nyelamatka kitai ulih Roh Kudus ke masuk kitai, lalu ngadaka kitai lalu ngadaka kitai baru, lalu meri kitai pengidup ti baru. Ulih pengasih Iya, ulih Roh Kudus Iya masuk kitai, lalu ngada ngadaka kitai baru, lalu meri kitai pengidup ti baru. Ukai semina ngadaka kitai, Tang meri kitai pengidup ti baru. Amen. Lalu baris keenam, Roh Kudus nya ti dituang Allah Taala ngagai kitai belimpah-limpah ulih Jesus Kristus ti Juru Selamat kitai. Ayat ketujuh, ngambika kitai digaga lurus ulih pengasih Allah Taala lalu bempu pengidup ti meruan belama-lama iya ti disadang kitai. Ukai semina digaga lurus, tang ngambika kitai bulih Bempuka pengidup ti meruan belama-lama iya. Nama tuju kitai nitihka Tuhan? Nama tuju kitai nyadi orang Kristian? Menyadi tuju kitai nya kitai deka beridup bulih pengidup ti kekal, pengidup ti meruan belama-lama iya begulai enggau Tuhan Jesus kitai. Amen. Lalu kedua, nama pengawa ti patut dikereja kitai dikena kitai mandang, dikena kitai meresponi nya utai pengawa ti dikereja Allah Taala dalam pengidup kitai. Dikena kitai mandangka nama nya pengawa ti badas dikereja Iya dalam pengidup kitai baik secara peribadi, dalam ruang bilik kitai tauka dalam nama-nama utai ba situasi pengidup kitai. Kedua nya awakka kitai enda badu muji ke pemanah Iya. Indah aku bisi nama nya tebacha ka siti genteran ti dipost nia pastor kitai dua hari ti lepas ti kita bisi meda ba group kitai. Aku rindu mai ba ayat nya. Baka ni ke ba Mika bagi ke enam baris ke enam ngagai lapan nyebut ngagai kitai baka ni kitai patut muji ke pemanah iya. Nya Mika bab ti keenam bagi enam baris enam ngagai lapan nyebut ngayanka kitai siti chara kitai ulih muji pemanah Tuhan. Muji pemanah Tuhan tu mega bejakuka pasal baka ni ke kitai nyembah Iya. Amen. Muji enggau nyembah segulai enda ulih dipisahka kitai laban muji lebuh kitai muji bejaku mega kitai nyembah Iya. Amen. Lalu baris keenam nyebut ba Mika, baris keenam, Nama utai ti deka dibai aku ngagai Tuhan Allah Taala ti di serega lebuh aku datai nyembah Iya? Kati aku patut mai Anak jelu sapi ti pemadu gemuk nyadika piring tunu? Baris ketujuh, Kati Tuhan deka gaga ati enti aku mai. ngagai iya seribu iku bedus, tauka minyak kana ti enda nemu abis, kati aku patut meri ngagai iya anak tuai aku kena aku nebus dosa aku? Baris kelapan, Enda, ka iya dia. Tuhan udah madah ngagai kitai utai ti manah. Utai ti diguna iya ari kitai nya baka tu, ngereja utai ti lurus, seruan ngayanka pengerindu lalu diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Amen. Nama ku iya? Chara kitai mega ulih nyembah tauka muji Iya nya ari utai ti kereja kitai aja. Utai ti diguna Iya ari kitai nya baka tu, ngereja utai ti lurus, Kesatu, kedua, seruan ngayanka pengerindu, ketiga, lalu diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Amen. Nya siti chara ti ayanka Mikah tu tadi ba bup Mikah tu tadi. Nabi Mikah tadi baka ngeni ke kitai tu tadi chara kitai muji enggau nyembah pemanah Tuhan nya tadi. Amen. Lalu Mikah tu tadi bejakuka ngagai kitai awakka kitai meruan ngereja utai ti badas, utai ti lurus lalu enda ngetu nama nya bejalai enggau iya menyadi di dalam nama Tuhan Jesus. Lalu ketiga, baka ni ke kitai ulih meresponi kitai tu tadi ulih mandangka nya Tuhan nya bekereja dalam pengidup kitai. Ketiga aja awakka kitai diau enggau ati ti baruh tauka semampai ngensurukka diri ba mua Tuhan. Iya nya diambi ku ba Mika Bagi keenam baris kelapan nya bejakuka meruan sejalai enggau Allah Taala, semampai bepegai jari enggau Allah Taala, semampai bejalai sejalai enggau Tuhan. Baik nya tadi ba pengawa kitai mela Tuhan, baik nya tadi jaku Tuhan madah baik ke kitai makai tauka tinduk, awakka pengawa dikereja kitai nya enggau pengerindu. Awakka pengawa dikereja kitai nya tadi enggau nama nya enggau pengerindu ngagai Tuhan kitai. Amen. Jesus nya tukup badas dalam pengidup kitai. Bejaku meruan sejalai enggau Allah Taala nya menyadi ti dikerindu awakka kitai enda ngambi mudah nama pengawa dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Dan lebuh kitai lebuh kitai reflek, lebuh kitai malik nama nya lebuh kitai merening pengawa Tuhan ti udah dikereja dalam kitai nya lebuh kitai orang ti lemi Tang diatu kitai orang ti kering aja. Kering maksud ku tadi ukai semina kering ari tubuh kitai tang ba reti nya kering dalam pengarap kitai Tuhan nya tadi iya nya tadi ti tepeda menang dalam pengidup kitai. Nyadi lebuh kitai meda nama utai ti dikereja Tuhan dalam pengidup kitai baka ni ka kitai tu tadi awak ka kitai tu tadi enda sambil lewa enggau pengidup kitai. Kitai tu tadi enda nganggap aja pengawa ti dikereja Allah Taala nya tadi, dikereja Tuhan nya tadi sambil lewa aja. Laban kitai meda Tuhan lebuh Iya deka ngelamatka kitai, lebuh Iya deka ngarika kitai, Iya enda sambil lewa aja. Tang Iya nya tadi ngereja nya ba amat-amat. Nyadi di dalam nama Tuhan, awakka kitai tu tadi ngereja nama nya tadi meresponi, kitai menghargai setiap pengawa ti udah dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Menyadi awakka kitai endang amat tu tadi munyi ku aku tang lebuh kitai Tuhan tu udah ngelepaska kitai, lebuh Tuhan tu tadi udah nama nya nyumanka kitai ari pengidup kitai ti bepenyalah, Lebuh kitai tu tadi nama ngangkatka kitai, ukai reti nya kitai tu sempurna enda ne ya. Kitai bisi pengelemi. Aku enggau nuan sama-sama kitai bisi pengurang. Tang lebuh kitai dalam pengurang kitai, bayak ke utai ti dikereja kitai ngasai ke bisi utai dikereja ti kurang tauka kitai ngasai ke bisi utai dikereja kitai ti enda enda ngena dalam Tuhan nya tadi tang awakka kitai jampat-jampat datai ngagai Tuhan. Jampat-jampat kitai ngiga Iya laban kebuah Iya jaku Iya madah awakka kitai meruan sejalai enggau Iya. Tang lebuh kitai ngasai ka ke nama nya lebuh kitai ngasai ka bisi utai ti enda ngena dalam pengidup kitai enti kitai tu tadi enda jampat-jampat datai ngagai Iya parah pengidup kitai. Majak nama nya tadi majak uhh majak tusah agi utai ti ditempuh kitai. Uhh beberapa minggu uhh kemari enda ensana sigi utai ilustrasi ti taja aku aku rindu lebuh aku ngelama tu uhh sebedau gawai selalu nuchi ne parit. Uhh pengawa nuchi parit kekadang nya tadi uhh ba rumah diri empu aku bekenang ke lebuh aku belemati ke jaku Tuhan tu pasal pengidup kitai aja uhh Tang pagi kemari eh. Tengah hari ke ensana lebuh ke meda ngagai parit nya tadi ngelama tu dituchi belama nya tadi tuchi belama uhh disimbah enggau ai ukai semina enggau keluruk nya tadi tang ba sebedau gawai tu tadi nyu mungkin nya leka ke ni pengawa aku nya tadi nyu leka ke ni nyu nadai nadai tepeda parit nya tadi sekali tepeda jangka aku ukai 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 bepuluh ribu agi anak anak cacing nya tadi ba parit nya. Kami lu begau udah lu selalu nuchi parit nya tadi laban kebuah eh lak ke dulu lak ke dulu bedau bisi maya nganti utai tu udah tembu lak ke dulu ka ku madah ngagai tuchi parit tuchi parit ku iya laban iya nama kebuah nyamuk kini denggi kini sekali ku meda cacing mayuh amai ba parit udah tu lagi abis meh cacing tu ka ku beranak mayuh amai sepanjai hari dapur parit dapur nyentuk ngagai ngagai ke ke depan kia. Cacing nya beranak tadi nya baru ka nuchi iya. Menyadi nya nyalah baka nya mega dalam pengidup kitai lebuh kitai ngasaika kitai tu tadi nama aja bisi utai enda ngena dalam pengidup kitai enti kitai ngelak ke iya ngelak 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 ke iya. Baka nya meh utai ti deka nyadi utai ti enda badas deka nyadi utai ti nama nya utai ti deka pengerusak deka nyadi baka parit nya tadi lalu Timbul cacing nya tadi bejaku ke cacing utai ti enda badas nya ulih ngenatai ke penyakit kini ngenatai ke nama kini menyadi di dalam nama Tuhan Jesus lebuh kitai ngelak ke nya lebuh kitai ngelak ke nama nya dalam pe nyadi nya ti deka ngeracun baka sigi gi sempama ti di di dibai ku ngagai kitai aja Bukau, bisi bukau ngelama tu tang bukau nya tadi ngelama tu dibaja. Dibaja belama, dibelaja belama lalu daun nya tadi dispray ngena ngena organik, ngena rachun ti muai indu tai. Tang sekali meda beluncas makai ti nya dilak lak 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 belama sampai nya nadai nadai idup agi bukau nya tadi. Menyadi ilustrasi tu nerang ngagai kitai dikena aku nerang ngagai kitai pengidup kitai Enti utai nya dilakka kitai, bisi utai ti nyadi ti enda ngena dalam pengidup kitai, penyalah kini dikereja kitai enti nya dilak kitai, iya makin hari makin lama iya deka ngerusak pengidup kitai. Ukai semina ngerusak pengidup ta kitai tang deka ngerusak kaul kitai enggau Tuhan. Indah lebuh kaul kitai nya dirusak, iya deka ukai semina ngerusak Pengidup kitai iya deka ngerachun runding kitai. Iya mega deka ngerachun ati kitai. Enda lebuh runding enggau ati kitai nya udah dirachun, nama penyadi iya? Lembau meh kitai nia, lemi meh kitai. Baka nya mega pengidup kitai. Lebuh kitai enda segulai enggau enggau sejalai enggau Tuhan tu tadi, Kitai sering kali kitai tu ngasaika nama nya kekadang bisi utai enda ngena ba kitai nya tadi tang awakka kitai enda lari ari Tuhan. Tang awakka kitai tu tadi nama nya mengkang nama nya datai ngagai Tuhan. Nama kebuah iya laban kitai nemu menyadi mega enti kitai ngasaika uhh nama nya pengerindu Tuhan nya tadi kurang dalam pengidup kitai tang awakka kitai Pulai baru ngagai Tuhan. Laban Tuhan tu tadi Iya semampai deka bebaik enggau nuan enggau aku. Amen. Iya deka semampai ngangauka kitai pulai ngagai Iya. Indah tu meh chara kitai meresponi, tu meh chara kitai meda pebadas ti dikereja Tuhan dengah utai dikereja Iya dalam pengidup kitai. Lebuh kitai ti agi lemi, Tuhan ngangkatka kitai. Lebuh kitai ti agi bepenyalah, Tuhan tu tadi nuchi ngambi kitai digaga lurus, lalu pengelurus Tuhan nya tadi nya ti ngasuh kitai bejalai dalam pemenang Iya. Amen. Nya ti ngasuh kitai meda nama nya ngasaika urapan Tuhan dalam pengidup kitai. Lebuh kitai nyembah Iya, lebuh kitai muji Iya, lebuh kitai datai besampi ngangauka nama Iya, nadai utai ti nyekat kitai laban penyalah kitai Pengidup kitai ti lama nya nadai agi tang kitai ulih datai menghadap Tuhan secara peribadi. Nadai perantaran ngagai kitai. Kitai enda ibuh ngena pastor, kitai enda ibuh nama nya eh enti kitai deka besampi minta tu kitu, pastor minta tu ngagai bala ketuai uhh kitai kini. Tang kitai empu ulih bejaku enggau Tuhan laban Tuhan ti udah meri kitai pengadang ti dalam Iya. Amen. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus. Pagi tu, tu meh chara kitai meresponi meda utai ti dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu pagi tu ajar aku ndai panjai lalu aku nyerahka tu ngagai senior pastor kitai. Amen. Haleluya. Nyangka pastor nyimpulka kitai. Terima kasih, terima kasih ngagai Pastor Andy. Aram kitai bediri. Ya. So lebuh kitai bediri kena aku ngelansa nya tadi. Okey, ngelansa nya tadi uji kitai ngamal ke tu ba runding kitai. Regang tu, okey. Regang tu ulih kita melukis ke nya dalam runding kita. Okey, mua ke kiba tu pengidup kitai ti bedau nemu Tuhan. Iya ti bekuasa dia iya nya antu betanduk ke pengelemi kitai empu okay pengelemi kitai empu lalu semua uhh pengelemi dosa kitai semua upah tu iya nya pemati. Tang chun-chun bisi regang okay regang tu nuchi meresi pengidup kitai padah ngurus piak nuchi meresi pengidup aku ngampun dosa aku nebus aku. Nuan dah ditebus. Lalu sepiak tu iya nya pengidup baru kitai. Sebut, Aku diatu bisi pengidup baru. Lalu ba pengidup baru tu, kunchi kena kitai mujur mujur ba pengidup baru nya, iya nya iya enti kita ninga gempuru uhh nama nya tungkat semengat uhh minggu nyin ila kita ninga tu enti ku bisi sempat nyaga preaching nya kini. Okay ngasi diatu Ngasi diatu nentuka berekat pegila. Ngasi diatu nentuka berekat pegila. Ditu lebuh kitai udah ditebus, kitai anak nyadi mensia ti baru. Leka jaku ditu kena miring kena ngiring kitai nya leka jaku iya kitai mesti ngasika nya. Ya, kitai ngasika nya. Enti enda ngasi mega bisi upah. Nama upah iya? Pemedis. Enti kitai ngasi, nama upah iya? Upah iya pemenang. Upah iya berekat. So leka jaku uhh disebut oleh Pastor Andy tadi chukup balat badas. Kitai enggai uhh mina ngepun iya badas tang kitai deka meda ujung mega badas. Kitai deka meda pengidup kitai nya diberekat. Kunchi berekat N G A S I. Okay. Nama-nama nya ngasi. Lalu setiap leka jaku ti ngasi ngenatai ke berkat ngagai pengidup kitai. Ya. So leka jaku disebut Pastor Andy tadi, kitai mesti ngasi ke leka jaku Tuhan. Lalu dia pengidup kitai deka ngasai ke semaya jaku Tuhan nya. Laban jaku Tuhan penuh enggau semaya, penuh enggau janji. Aya apai kitai ti meruan. Amin. Sapa ya? Ya apai kitai ti meruan. Apai deka ngintu anak iya. Apai deka ngiring anak iya. Tang anak ti manchal nama pengawa apai dah? Ka didisiplin. Okay. So nya leka jaku ngampun dosa kitai tadi. Okay. Enti kitai nemu diri empu, okay, bepenyalah minta ampun ngagai Tuhan. Anang sampai ngambi ngambi rutan. Okay. Minta ampun ngagai iya. Lalu leka jaku dia madah, Tuhan ajar aku ngasi. Ajar aku ngasi. Hari tiga tu tadi lebuh maya kitai besampi. Leka jaku nya ajar aku ngasi Tuhan. Awak aku ngasi ke jaku nuan. Leka jaku ajar pagi tu mega ngingat ke kitai. Tuhan ajar aku ngasi. Lebuh aku ngasi ke nuan. Semaya promises ba jaku Tuhan nya nyata nyadi diasai ke kitai. Ukai semina ditemu tang diasai ke kitai. Ukai semina didinga tang diasai ke kitai. Kesaksian menyadi kitai Joseph pagi tu iya ngasai ke personal encounter enggau Tuhan ti keidup enggau apai ti chukup iya meruan. Pagi tu sampi kitai awak ke kitai amat ngasai ke personal encounter nya, pertemuan peribadi nya ngagai Tuhan. Tuhan Jesus nuan apai ti manah. Allah Taala nuan apai ti meruan. Nengah Jesus Kristus kami ukai semina ditebus saja. Tang ari pengangkat kami udah ditebus nya, kami ngasai ke pemenang. Kami ngasai ke pengidup ti meruan. Kami ngasai ke berkat ti belimpah. Kami ngasai ke utai ti badas terus diasai ke kami Tuhan. Apai, ajar kami, iring kami. Ajal kami ngasi ke Nuan. Ajal kami bepegai ba kebenaran, ba pengamat jaku Nuan. Ajal kami Tuhan. Lalu nya ti ngasuh kami ngasai ke berkat dalam setiap singkang kami. Dalam setiap pejalai kami, kami ngasai ke berkat Allah Taala ngau tiap iku kami. Jesus, terima kasih laban kami nemu jaku Nuan madah, Your grace is sufficient. Pengasih Nuan udah chukup dikena kami. Pengasih Nuan udah chukup. Tuhan kami bepegai ba pengasih nya Tuhan. Kami bepegai ba pengasih Nuan. Lalu dia kami kini-kini kami bejalai, kini-kini pergi kami pergi indah nempuh minggu tekak datai tu Tuhan Jesus. Your grace is sufficient. Pengasih Nuan udah chukup. Lalu kami deka bepegai ba jaku Nuan. Lalu dia utai ti badas terus nyata nyadi. Haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku, Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apakah ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, ku bersyukur padamu selamanya. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku, Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apakah ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, ku bersyukur padamu. Dengan apakah ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, ku bersyukur padamu selamanya. Amen. Oh, Amen. Mengamat Tuhan, Nuan Allah Ta'ala kami ti setia. Nuan Apai kami ti meruan, ti mengkang ngerendut kami datai ngagai Nuan, ti mengkang ngemai kami semak ngagai Nuan. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Oh, pemanah Nuan cukup balat besai diasai ke kami. Diasai ke indah pagi tu di hadirat Nuan cukup luar biasa. Oh indah kesaksian menyadi kami Joseph. Oh mega cukup luar biasa. Oh kunsi leka jaku nuan cukup luar biasa. Jesus terima kasih. Lalu awak ke leka jaku nuan Tuhan terus nyadi ketengau lalau singkang pejalai kaki kami. Dalam kami ti bepegai ngasi ke leka jaku nuan. Dia semua semaya leka jakunya deka nyadi keberkat ngagai penghidup kami. Oh Jesus terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Pengasih nuan udah cukup dipegai kami. Pengasih nuan cukup balat besai. Pemulai kami hari nul tu Tuhan Jesus. Nuan terus jaga nguta penghidup kami. Lalu nuan terus ngau tiap ikut kami. Semua pengawak ti dikerja kami Tuhan. Oh yes, berpuan hari-hari satu datai ngagai hari minggu tekak datai. Ianya berkat pemenang nuan ngau kami, berkat nuan ngau kami. Lalu utai ti besai terus nyata jadi. Terima kasih Tuhan. Awak ke amat. Tu ianya tahun kerja jih nuan jadi. Tu ianya tahun kerja jih nuan jadi. Inah dalam minggu tekak datai kami lagi ninga, gagit ninga semua kesaksian miracle terus miracle jadi. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti cukup balat-balat badas Tuhan. Oh haleluya. Pemadas Nuan ngau tiap ikut kami Tuhan. Pemadas Nuan ngau tiap ikut kami. Dalam nama Jesus. Amen. Sebelum kita mulai ke derbu kita ngasuh Keegan Ujang datai ke mua kita begulai ngapai ngoi ya. Kita dekat bersampi ke amen. Maya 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 ku kelia maya musim kami kena puluhan tu. Okey, Kevin Keegan ianya orang ti terkenal footballer. Okey. Okey, tang Keegan tu ianya apa hari apa ya ngau nama indaya jadi Keegan Ujang. Okey. Amen. Haleluya. So kita dekat sampai ke Keegan Ujang ya. Tuhan Jesus terima kasih ke anak tu Tuhan. Tu anak ti diberi nuan. Ngagai Kevin seduai Glenda Tuhan. Jesus terima kasih. Nuan Tuhan ti cukup bebadas. Nuan Tuhan ti cukup mana. Terima kasih ke pemberi ti diberi nuan tu Tuhan ngagai ruang bilik tu Tuhan. Lalu sampai aku indah pagi tu nuan ingat ke kami nuan apai ti meruan. Nuan apai ti meruan mengkang ngerendut Kevin Tuhan, Keegan Tuhan. Mengkang ngerendut Keegan Tuhan. Lalu pihak megak Kevin ngau Glenda Tuhan. Jadi ruang bilik ti diikat nuan ngau pengerindu nuan begulai ngau anak ti diberi nuan tu Tuhan. Jesus, nuan Tuhan ti badas. Aku nyerah ke Keegan ngagai jari nuan siku aja. Serah ke ya ari semua utai ti nak badas, semua utai ti ulih ngacau ngeregau runding roh ya. Semua utainya kami ngetas, ngetas semua utainya dalam nama Jesus. Semua kawa-kawa ti lama kami ngetas kenya lalu berpuan hari dia tau. Pengerindu nuan terus ngau anak tu. Lalu anak tu begulai ngau apai sedu nyari naya Tuhan. Kevin ngau Glenda diiriang nuan. Nasi nangi rindu ke nuan. Aku nyerah ke anak tu ngagai jari nuan siku aja. Dedicate yang ngagai nuan dalam nama apa ya anak ngau Roh Kudus ku sampai. Amin. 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 Haleluya. Amen. So, Tuhan berkat kita semua. Anda negap tabit jari ngau pangan diri. Amen. Lalu madah Tuhan berkat.